Wéi ech ugefaangen hu mat schaffen, hat ech mer esou een, esou een Schëld kaf, do stoung drop, Teaching is a matter of heart. An dat fannen ech nach wie vor ëmmer erëm schéin. Et ass wierklech eng Häerzenssaach an et ass ni langweileg. All Dag ass aneschters. Du kënns an eng Klass oder an e Sprooch-Atelier an du bass virbereet an du weess awer eigentlech net, wat op dech zoukënnt. Verlieft déi Stonn esou, wéi s de geplangt hues. Et ass einfach erëm all Dag schéin, mécht all Dag Freed an et hält esou jonk. Also ech schaffe elo e Véierelsjoerhonnert als Schoulmeeschter an ech fille mech guer net esou al. Et ass einfach, et ass een e Jungbrunnen. Pour moi, ce qui est le plus gratifiant dans le métier d'enseignant, c'est de voir un enfant euh, être fier de lui, réussir, se sentir bien et on a la chance de pouvoir les aider à le faire. Et ass schéi well ee Fräiheeten huet. Also mir hunn zwar wuel eise Kader un dee mer eis mussen halen, mee wéi mir d'Matière un d'Kanner bréngen, dat ass u sech eis iwwerlooss an dat ass och dat Schéint drun. Wann dobaussen d'Sonn schéngt an d'Wieder ass gutt, mä dann huele mer eis Hefter an da gi mer eraus schaffen. Also eigentlech huet een all Dag erëm Erfollegserliefnisser, ne? Ëmmer erëm wann ee gesäit, hei deen do Schüler gëtt elo erëm bësselche besser eens mat sengen Hëllefsmëttel, huet dat dote elo ganz selbstständeg hikritt, wou ech gemengt hunn, e bräicht elo nach Hëllef. Do huet een all Dag am Fong geholl ganz flott Erliefnisser. Okay, from my point of view, the most interesting thing, like when, when you teach, is to understand the, the, the different personalities in your class, like how you get the learning objective on the curriculum and teach that to the kids.